Oh, I should have known. I didn't do it. C'est qu'il a le hockey, quoi. C'est qu'il a jamais entendu le délire, mais lui. Avec ses tout petits pieds qu'elle dit, elle. C'est pas des gars, Tina. Vous êtes des pieds. Il est trop clair, on le voit pas, lui. Il est mignon. T'as pris des photos? Je suis en train de le filmer. Prends une photo. Oh, l'autre, là. Pas de l'oreille. Oh, il se bouche l'oreille. Dis-moi ce qu'il y a dedans.